қаланың бас архитекторы әрі авторы өзіңізсіз. Солай, қиын заманда басталды ғой. Қаражат жоқ, мүмкіндік жоқ. Сол мәнісінде мен саяси тағдырымды тіктім ғой бәйге. Тарихтың жаңа дәуіріне жол ашқан тәуекел шешім. Мен талай тәуекелге бардым ғой осылардың ішінде. Сол тәуекелдің ең үлкені осы Астана болды. Ұлт болашағы үшін жасалған маңызды қадам. Біздер ұрпағымыз осы тәуелсіздікті бағалап көзінің қарасындай сақтап қалатын болса, сол үлкен арман орындалады. Елбасы тағдырымен тамырлас жаңа Астана Нұр Сұлтан. Астана мен 20 жылдан махаббатым, ойым, өрісім, ішімдегі арманым барлығы осы қалаға келді. Бұл күнде ұлы мұратты көздеген мәңгілік қолтаңбаға айналды. Әр нәрсенің нағыз бағасын беретін ол уақыт. Біз әлі талай биіктерді алатын боламыз. 5 шілде ұлттық арнада.